Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksoa Garo Tin Formula channel-ona. De, sakantinan pringnamo. Dikemingna skanggipa da·alni tarikko niangchengna. Da·alni tarikde 08 01 2024 mo. Dikemingna da·alde Sombal sal, Sombal salode bang·a salon success de ong·a, unigimin anga na·simangna chem chem video-rangko ra·bataiaha, unigimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangbo, jedakode na·simang altuae nambalrangko ma·sie kal·na gita man·gen mo. Da·ode Sombal da·alde, unigimin Sombaloni na·simang a·bachenge ra·e nina gita man·gen. Sonibal salni first round-de 68 dikemingna second round-ode 09 ba mo. Dikemingna anga na·simangna namen aganede on·achim. Jemangan man·a, uamangde nama, man·gijagiparangde mai dakkugen mo. Dikemingna anga agane on·a ba mo. Skrubal salode bata 02 kal·a, dikemingna 2 ending kal·a ong·ode 8 ending aro 0 ending iako kal·bata ine mingna. Da·ode angni agane on·a gita namen tikan kal·a. Da·alba anga na·simangna namen agane on·angtaigen. Unigimin na·simang video-ko bon·e nina gita joton ka·bo. Da·ode skanggipa ianiko plus ka·e anga nambalrangko on·angchengna ne. Plus ka·e on·angchengna. Una agreba anga na·simangna second round-o Sonibalode namen 100% success ong·e man·aha. Maina anga house-ko on·achim 0-ko, dikemingna ending-ko on·achim 9-ko. Da·ode SR-o Sonibal salo 09 kal·a, 100% success ong·a. Bang·a mande no makeup rikaha, uan first round-o sigenchim ong·ode mo. Dikemingna second round-oba na·simang ra·na gita gualnabe. Mitamrangode seja mo, mitamrangode second nambalko seja, indiba je songon, je biapon second-ko seengachim, uno na·simang ra·na gita man·gen ne. Uno ra·na gita man·gen, jemangan sejachim, uamangde ra·na gita man·pajajok mo. Dikemingna da·ode ianiko plus ka·e nambalrangko bikote on·emingna formula gita anga na·simangna nambalrangko on·anggen ne. Iao plus ka·genchim ong·ode 6 plus 8-ara 14 ba mo, 14. Dikemingna 1 plus 4-de 5 ong·a ba mo. Dikemingna iano 5-ko seatna, iade house ong·engjok. Ianode 0 plus 9-de ge·gnikon ra·atebjok, 0-koba aro 9-koba mo. Dikeming house-de 5 ong·engjok, ending-de 0 ong·gen aro 9 ong·gen ne. Ia ending ong·gen. Ianiko na·simang skanggipa house-ko ra·bo ge·sako, 5 house-ko, ending-ko ra·bo 0, house-ko ra·bo 5-ko, ending-ko ra·bo 9-ko. Iano 2 guti mo. Ge·gni gutisan na·simangna bikotenga, angni plus ka·e on·gipa nambalo. 50 aro 59. Iano ending aro house-kode anga na·simangna aganangaigen, indiba iano plus ka·e kal·genchim ong·ode, direct 5 house ong·enga ne. Ian direct 5 house ong·enga. Dikemingna na·simang jemangan house aro ending-ko ra·na gita am·engachim, anga da·o agananggen aro 5 house ra·na sikgiparangde ra·na gitaba man·gen. Dikemingna skanggipa anga bang·gija uiatna gita namnikenga. Na·simang ending aro house-ko da·o niangna skang anga bang·gija kal·ani nambalni kal·gipa formularangko bang·gija na·simangna share ka·atna mo. Jedakode na·simang tarie kal·na man·a gita. Da·ode ia first round Sonibalni 68 ba mo, 68. Dikemingna da·ode iano 6 house-ko kal·genchim ong·ode bata nambalko kal·ronga aro 8 ending-ko kal·genchim ong·ode bata nok, bata ending-ko kal·ronga. Iani gimin anga na·simangna bang·gija explain ka·angnamo, anga note ka·e donjok. Uni gimin na·simang da·ode iarangniko nie ra·chengna, jedakode na·simang kal·na gita idea man·gen aro na·simang tarie kal·na gitaba man·gen. Skanggipa house-niko niangchengnamo. House-niko niangchengna. Andakemingna da·ode house-de 6 ong·enga, ending-de 8 ong·engabamo. Andakemingna iano 6 house ong·genchim ong·ode, house-to 6 house ong·genchim ong·ode, bang·a salon 8 house-ko kal·ane. 8 house-ko kal·a. 6 nokko kal·genchim ong·ode, 8-ni nokko kal·rongbata. Indiba iako kal·chimotgen inede aganja, indiba bang·a salon iandake kal·a. Uni gimin jemangan house-ko ra·na gita am·engachim, 8 house-ko ra·na gita man·gen. Maina 6-ni nokko kal·genchim ong·ode, direct 8-ni nok ba hakbade ending dakeba direct kal·aia 8-kone. Uni gimin na·simangna explain ka·e on·atengjok anga, 8-ni nokko kal·na gita man·gen. Andakemingna iachi ge·sa dongskajokmo. Iachi ge·sa dongskaenga. 8 ending-ko kal·ode, batako kal·ana. Iachide ending mo, ending. 8-ni ending-ko kal·genchim ong·ode, iachiba ending ong·engnok. Ending-de 3 ending aro plus 4 ending. Ia ge·gniko kal·bata. Ia ge·gniko kal·bata ne. Da·ode, iandake direct kal·genchim ong·ode, na·simangna ianko single house, single ending dakeba bikotna gita man·gen aro na·simangna direct number-ba direct bikote on·na gita man·gen. Maina iano anga na·simangna namen formula gita tarie ra·baha maina 6 house-ko kal·genchim ong·ode, 8 house-ko kal·bata. Andakemingna 8 ending-ko kal·genchim ong·ode, 3 ong·jaode 4. Bang·a salon 3-ko kal·bata, uni gimin na·simang da·ode ianiko indake tariemingna kal·na gita man·gnok. Iandake value ong·gija na·simang badita, badia nokko kal·o, badia house-ko kal·a, badia nokko kal·o, badia ending-ko kal·a. Iako na·simang ma·sie ra·na gita nanga. Unode na·simang jolok tip tip dake number-ko jumang donggijaba kal·na gita man·a. Iandake na·simangna anga explain ka·e on·engamo. Da·ode, iandake kal·ama kal·jama bang·a salon na·simang number-ko nigrikemingna check ka·rike niabo bang·a salon iandake kal·telaia. Kal·anani miste, 6-ni nokko kal·genchim ong·ode jekdaba da·o 68 mo. 68 kal·anasan aganja, 61, 62, 60. 6-ni nokko kal·genchim ong·ode, 8-ni nokko direct kal·e ronga. Uni giminsa anga aganatengamo. Bang·a changon iandake kal·ane. Uni giminna na·simang da·ode ianiko number-rangko anga bikote on·aignokmo. Bikote on·aignok. Andakeming 68 mo. Sonibalni first round, 6 house-ko kal·genchim ong·ode, 8 house-ko kal·bata, ia house. Andakemingna 8 ending-ko kal·genchim ong·ode, 3 aro 4 ending-ko kal·bata ne. Iandake na·simang ma·sie ra·na gita nanga. Da·ode house-ko ra·bojok, 8 house-ko ra·bo, andakemingna ending-ko 3-ko donbo. Example namo, andakemingna da·ode 8 house-ko ra·bo, 4 ending-ko ra·bo. Angni skia gita ba angni maiba gita, target gita ba bisongni kal·ronga gita mamung idea gri, formula gri direct kal·genchim ong·ode, ia minggni gutisan bikotenga ne. Ia minggni gutisan bikotenga, 83, 84. Andakemingna jemangan house-ko ra·na gita am·engachim 8 house-ko ra·bo aro jemangan ending-ko kal·na gita am·engachim, 3 ending aro 4 ending-ko kal·na gita man·gen. Bisongni kal·ronga gita kal·genchim ong·ode iarangkon kal·chimotgen ne. Maina bang·a salon iandake kal·gen. Aro ia number-ko kal·chimotgen inede aganja indiba, 8 house ming badiako kal·gen, 3 ending ming badiako kal·gen. Indiba ia chango ba iandake house aro ending kal·genchim ong·ode, ia indakgipa number-rangko kal·ronganisa na·simangna explain ka·e on·ataiamo. Da·ode na·simang ma·siengnok, ianoniko na·simangna guti ge·gni bikotatengaha batako, 83 aro 84 iakode na·simang ra·telbo ne. Iakode na·simang gong 10 20 ba ra·telbo, guti minggnisan mo. Da·ode joljol Angni formula bikotgipa house aro ending-ko niangnamo. Da·ode skanggipa house-ko on·atenga, 0 house aro 1 house aro 0 house mo minggni. Indakemingna ending-de ong·gen. Ending-de 6 ending aro 1 ending. Ianiko na·simangna tarie kal·na gita anga on·atenga, nambalrangde agre bang·jawa, 16, 61, indakemingna 01, 10, uan apsan ong·aijok, iandake kal·genchim ong·oba, iandake kal·oba apsan ong·aijok. Indakemingna na·simangde 06, 60 kal·bo, 11 kal·bo ne. Ia san nambal bang·ja, ino kal·genchim ong·ode 11, indakemingna ianiko direct house aro ending-ko tarie kal·genchim ong·ode 06, indakemingna 01. Ia minggittam sa·an ne, indiba ulta bulta kal·genchim ong·ode bang·kalangaia. Ia minggittam nambal sa·an, uni gimin na·simang iarangoniko ulta bulta dake kal·na gita nanggen. Indiba house aro ending-ko melie kal·genchim ong·ode important ong·gipa nambalde minggittam ong·batenga, 11, 06, 01. Iarang important ong·batenga, uni gimin na·simang iarangko ulta bulta dakemingna kal·na gita nanggen ne. Indakemingna da·ode direct nambal aro hit nambalko niangna. Nambalrangko anga namen ra·baha, da·alde Sombal sal success ong·genchim ong·ode nama, maina Sombalo success ong·o ong·ode ru·uta salrangna success ong·rongamo anti gimik dake. Indakemingna direct nambalo 89-ko on·atenga. 14, 64, 17, 10. Iarangsan, indakemingna na·simang iarangoniko ulta bulta dake kal·bo. Indiba important ong·batgipa nambalko anga na·simangna ianiko on·atenga. Iako na·simang kal·na gita man·gen ne. 89-ko na·simang kal·batbo. Indakemingna anga hit nambalnikoba saldawile on·anggen, important ong·gipa nambalko. Indiba ianiko na·simang 89-ko bang·kale ra·na gita man·gen mo. Da·ode hit nambal. Hit nambalko skanggipa 83-ko on·atenga. 84, da·si na·simangna on·bajok, indiba ianiko hit nambaloba apsan nambalkon bikotani gimin iakon on·atenga. Da·simang iakode ra·telbo inema on·atengaba mo, iakon hit nambaloba ra·na batenga ne. Indakemingna 86 aro 8 house-nirara 87 aro 15 ne, 15. Indakemingna ianoni important ong·gipako anga minggnide na·simangna choose ka·e mesokatna. Mingsade ia, indakemingna mingsade ia ne. Minggni guti na·simangna namen important ong·enga, indakemingna na·simang iarangko ulta ulta dake kal·bo. Indiba gimikkon ra·bo. Iarangde 8 house-nide namen important ong·enga. 8 house-nikode na·simang bon·ekon ra·na gita nanggen ne. Indiba na·simangna mingsa 8 house-niko select ka·e on·atenga. 87 mo. Ian important ong·batenga, indakemingna iarangko ra·bo ne. De, iarangsan ong·aigen da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela, aro kal·enggipa sakantian an·tangtangni risk-o kal·pabo. Da·ode na·simangni kam, anga an·tangni kamkode na·simangna nambalrangko on·atjok. Da·ode an·tangtangni risk-o kal·bo ne. De, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.